Devil Ministry. Kutanthauza kuti utumiki ochititsa manyazi Yabulosi. Yabulosi timamudziwa? Ifeyo tikunkati nchititsa manyazi mwa njira yanji? Mwa njira yakulalikira uthenga wabwino wa Yesu Khristu kuti Yesu okhulupirira Yesuyo akatembenuka apulumuke. Ndipo utumikiwu wapangidwa ndi anthu amipingo yosiyanasiyana imene iliyo mmayidziwayo. Ndi amene akupanga utumikiwu. Utumikiwu si mpingo ndipo sudzakhala mpingo, koma anthu okhulupirira kuchokera mipingo yosiyana kukumana pamodzi ndi kunkalalikira uthenga wabwino wa Yesu Khristu. Ndipo anthu amenewa akuchokera maboma osiyanasiyana m'Malawi muno, maboma osiyanasiyana ku Mozambiki, maboma osiyanasiyana ku Zambia. Ndipo tonsefe tili malo ake ano kulalikira uthenga wabwino. Onse amene tili pano Ambuye alemekezeke chifukwa cha nthawi imeneyi. Mosatha nthawi ndili nawo uthenga wabwino umene uchokera mu Luka chapter number 17 tiwerenga verse yake 15 tilekeza verse yake 19. Luka chapter 17 verse 15 kulekera verse yake 19. Pa verse 15 Bible linena kuti ndipo mmodzi wa iwo pakuona kuti anachiritsidwa anabwera mbuyo nalemekeza Mulungu ndi mawu akulu, ndipo anagwa nkhope yace pansi kumapazi ace nayamika iye. Ndipo anali Msamariya ameneyo. Ndipo Yesu anayankha nati, kodi sanakonzedwa khumi, koma ali kuti asanu ndi anayi aja? Akubwera kulemekeza Mulungu sanapezeka mmodzi kodi? Koma mlendo uyu. Ndipo anati kwa iye, nyamuka nupite, chikhulupiriro chako chakupulumutsa iwe. Ndibwerezanso verse 19. Ndipo anati kwa iye, nyamuka nupite, chikhulupiriro chako chakupulumutsa iwe. Tipemphere. Atate m'dzina la mphamvu la Khristu Yesu, tikukwezani tikulemekezani zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu awo. Mukadaulo kusukulu tikhoza kuwerenga kudzodza ndi kutanthauzira mkwanu Mzimu Woyera. Tithandizireni titsekuleni miyoyo yathu mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Ndikhazikika pamutu onena kuti zonse ndi Ambuye, pakena kuti zonse ndi Yesu Khristu. Tikamati zonse ndi Ambuye ndifuna nthandauze kunena kuti kalikonse kamene iweyo ukamadziona, chilichonse chimene uli nacho, kaya moyo kaya uli ndi sotani, mkana kalikonse kamene lero ukuoneka nako, ndifuna uone kuti mkana kalikonse kalipo chifukwa cha Ambuye. Hallelujah. Hallelujah. Bible mu Luka chapter 17 verse 15 imene tawerenga ndikani imene ikuchitika koma ndi anthu ena odwala khate okwana 10. Bible inena kuti anthu awa odwala 10 amene atapezeka ndi matenda akhate molingana ndi chikhalidwe cha Chiyuda, molingana ndi zaumoyo mu Israeli, aliyense amene opezeka ndi matenda akhate amamchotsa m'mudzi, amamchotsa pakati pa anthu ndi kukamsiya kutchire kwa yekha kuti wina aliyense safikako, ndipo amakhalako ekha. Ndiye anthu okwana 10 atapezeka ndi matenda awo akhate adawachotsa m'mudzi, adawachotsa ku mabanja awo, adawachotsa pakati pa abale wawo, adawachotsa kuti asalumikizanenso ndi wina aliyense, nakayika kutchire. Atayika kumeneko Bible ifotokoza nkhani iyi mchapter chimene tawerenga. Tsiku lina Yesu akuchokera akupita ku Yerusalemu mwadaladala, Yesu akukonza kudutsa mbali imene akhate adali. Akudutsa kumeneko Yesu Khristu akhate adapezerapo mwayi. Hallelujah. Hallelujah. Ausena zanu kuti adapezerapo mwayi. Yesu amapita ku Yerusalemu. Akupita ku Yerusalemu mwadaladala, Yesu akusankha kudutsa mbali imene akhate 10
akateteni adaponyedwako, akateteni adataidwako. Monga lelo mwadaladala pamene tili pa msonkhano oyenda ife mwadala tafika mdera lino, tafika mmudzili uno. Nimafuna nlengese kunena kuti wina atengerepo mwayi kuti Yesu Kristu amene ndakhala ndikungofa lelo wabwera mdera lathu, lelo wabwera mmudzi mwathu. Wina agwiritse ntchito mwayi uwu kukhala wofunikira pa moyo wake. Haleluya. Yesu Kristu akudutsa akatetena adamonera kutali, ataponera kutali, akatetena aliyese adaona kuti ndi mwayi wanga, ndi mwayi wanga. Akatetena akufuula koma ni mtima umodzi. Yesu mwana wa Davide, mutichitire ife chifundo, mutichiritse ife, mutikoze. Yesu Kristu ali kutali komweko monga mwini mphamvu, mwini ulamuliro. Baibulo unena kuti Yesu Kristu adafuula, pitani kadzionetsereni nokha kwa wasembe. Wasembe amene Yesu Kristu akuwauza akadawa kuti akachoka pamenepa atatha kuwuzidwa ndi Yesu apite kwa wasembe akadzionetsere kuti ndife amene mdatitaya, ndife amene mdatika kutchire. Koma tsopano takumana ndi wina, takumana ndi mwamuna wa mtanda, takumana ndi Yesu Kristu amene watiuza kuti mtatha kutitaya tibwerenso kwa inu tidzachitira umboni ndi kukuwuzani kuti sifenso otayidwa, sifenso owonongeka, sifenso odetsedwa, sifenso otayidwa, ndife abwinobwino. Haleluya. Nonse amene mukudwala, nonse amene mukuvutika ndi mizimu yoyipa, pamene mwakhalapo kwezani manja anu mmwamba. Yesu wamphamvu yonse amene adachiritsa akhate awa akumananso ndi moyo wanu, akudzanso matupi anu, akudzanso nthenda zanu. Pamene muli chikhalire choncho mutakweza manja anu, khulupirirani Yesu wochiritsa na amene akukhudzani pamene mwakhalapo. Ndikufuna ndipemphere. Atate m'dzina la mphamvu la Khristu Yesu, Mulungu wa moyo, Mulungu wochiritsa, zikomo chifukwa cha manja amene akwezedwa ku mpando wanu wachifumu. You are powerful. Ndikulengeza tsopano machiritso anu m'dzina la mphamvu la Khristu Yesu. Ndikudzudzula mizimu yoyipa ilibe mphamvu, ilibe ulamuliro kuyambira tsopano. Ndikuidzudzula. Come out in Jesus' name. Ribo senderia babakatara baba. Come out right now. Come out right now. I command all the diseases. Back and go right now. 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 All the sicknesses, all the problems, back and go right now in Jesus' name. Back and go right now. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Ribo sakata rababa. Rebel. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. I command all the problems, all the sicknesses, all the curses, back and go right now in Jesus' mighty name. Mulungu wa mphamvu, Mulungu wotsala ndi mphamvu, Mulungu wa ulamuliro wonse, tikulengeza moyo, tikulengeza mamasulidwe kuyambira tsopano. Nthenda ineyi yonse, zopeteka zilizonse zilibe mphamvu, zilibe ulamuliro, tikulengeza mphamvu yakumwamba ichite kafa matupi awo, ichite kafa mbuye mzimu wawo, kena kalikonse katetezedwe ndinu Mulungu wamphamvu. Tikulengeza ufulu m'miyoyo yawo, tikulengeza mamasulidwe m'dzina la mphamvu la Khristu Yesu. Ndapemphera ndi kusiya zonse m'dzanja lako. Amen. Amen. Thank you.
Zina lambye wa Yesu Kristo inu amene muri kudzanso malekezero Yehova mulibe tikukana mizimu yonyanyala mawu anu Tate kuti asagwire ntchito mkati mwa mioyo zathu koma mzimu wanu wafala wakumva ndi kuchita Yehova bwanji ukhazikike pa wina aliyense pomwe tikumva chidzudzulo chanu pomwe tikumva chilangizo chanu pomwe tikumva mawu anu amoyo mulanu zina la Yesu Kristu tapemphera ndi kupembedzera amen. Chabwino tiwerenga buku ya Yeremia chapter 23 verses 23. Yeremia chapter 23. Ndipo buku limene la Yeremia inalembedwa ndi mbale Yeremia mosokozera ndi mawu a Yehova ndithu atamva kulankhulidwa kwa Yehova momwemo mnali mchaka cha 586 BC zaka zakumbuyo zedi kwenikweni. Ndiye pa 23 mawu alipo akunena kuti kodi ndine mulungu wapafupi ati Yehova si mulungu wapatali kodi munthu angathe kubisala mobisika kuti ndisamuone iye ati Yehova
kodi ine sindidzala kumwamba ndi dziko lapansi, ati Yehova. Verses 29 iso mawu a Mulungu akuti kodi mawu anga safanana ndi moto, ati Yehova, ndikufanana ndi nyundo imene iphwanya mwala, ati Yehova. Haleluya. Ndayika chapa mutu cha utenga wa madzulo mano kubisala pa chipande. Haleluya. Kubisala pa chipande. Paja chipande timachidziwa eti? Timachidziwa chipande eti? Kwasu tukamba kuti chipamba. Kubisala pa chipamba ndiye kwasu. Koma ndiye kunoko timangonena kuti kubisala pa chipande. Jeremiah anamva mawu akulankhulidwa kwa iye m'makutu mwake, kawauze Yerusalemu kayilalikire. Chifukwa chake mawu amenewa abale ndi alongo atsera malo ano kuti timve mawu amenewa. Paja mawu ake akuti kodi alipo ena amene akodzonena mkati mwa moyo wake, amene akodzonena mkati mwa mtima wake, amene akodzonena mkati mwa nyumba yake, amene akodzonena pina pake paliponse kuti pano mpabwino nikhoza kumbisala Yehova. Pano mpabwino nikhoza kumbisala Yehova. Musayiwale chapa mutu cha utenga bisala pa chipande. Anthu ambiri masiku amalizano adabisala pa zipande zosiyana-siyana. Paja munthu akamabisala pa chipande ndiye kuti amangobisala nkhope msana ndi thupi lonse limaoneka pena paliponse. Ndiye kuti munthu ameneyu nosabisala pena paliponse ayi, ndionekeranso pena paliponse. Haleluya. Tofuna nena chani? Chipande chitila kulapa abale. Kubisala pa chipande kuti nena. Kubisala pa chipande chija ichitila nkulapo imvikololo vicha timachita timabisala pa chipande. Ni mwaucha timalesela ni pa chipande pomwe tabisala. Ichiwelewele chija timapanga timabisala pa chipande. Ni mkachi unogacha kubakucha komwe timaba timabisala pa zipande. Bozalicha timapanga tikubisala pa zipande, timabisala pa zipande. Abale ndi alongo utenga wabwino walero donena kuti tichoke pa zipande pamenepo palipena pomwe tikosobisala pabwinobwino, pomwe tikosobisala tupi ndi moyo, pomwe tikosobisala pena paliponse wina aliyenso satiwona. Temera mpini pa msana pangapa, natemera mpini pa mpumi panga, ananiusa kunganga ndiso pesa mwamuna chikwati changa chisalongosoka koma mpaka na pali pano ananilanda muna wanga business sikuyenda komwe kulibe chomwe tipanga. Ndifuna ndikulimbikiseni abale ndi alongo, mpini kwa mpini, chituma kwa chituma, nyanga yopambana ndi Yesu Kristo. Haleluya. Ndiye paliponse pamene mulili. Kwa iwo amene munena kuti ndifuna kuti ndichoke pa chipande pomwe ndinabisala, ndifuna ndibisale mnyumba yabwino yolongosoka, yokoma, yokonzedwa bwinobwino, yosamalidwa. Kwa iwo amene anena mawu omwewo bola ntiakuti munyamule mkono wanu mumulandire Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Haleluya. Ndiye paliponse pamene mulili. Kwa iwo amene afanika kumulandira Yesu muyimike dzanja, nyamulani mkono wanu paliponse kwa amene mulili. Zikomo ambuye, zikomo amayi ndi abambo, zikomo kwambiri kamba ka mikono zanu. Chabwino ndiye mupemphere mondisatira,
tifuna ndimusimikizireni pano abale wanga usiku wa lero ndichiganizo chimene mwapanga tulotano musagona ngati mwana mfiti salepera kubwera kwanu gogo oyipayo sadzapanga kena kalikonse popeza woyang'ana siku lonse lapansi mfumu ya mafumu Yesu Kristu akhala mu mtima zanu. Haleluya. Mupempere monisatira kama nambia yetu zikomo kamba kama uyanu tikurukireni machimo yanga lembani zina langa mubuku la moyo fafanizani zina langa mubuku la imfa na muchimwirani kakantawi kwa masopano ndipereka moyo wanga mmanja mwanu lembani zina langa mubuku la moyo muzina la Yesu Kristo. Amen. Chabino ntipempereni manjali mwamba chomwecho ntipempereni arateta onani msakazi wanu na mata msika na mbamba mai tate ndatsanawo kumpando wanu wa chifumu amene wandodwala malungo amene wandodwala mendo amene wandodwala nsana amene wandodwala bancha amene wasisi kuwaendera sama business zaozo Yehova achirani chifundo tachirisani Yehova in the name of Jesus akuseni kwa baderadera tate popeza ndinu wabwino achiriseni amasuleni kaendeseni kapangiseni sose zikaende mwayo muzina la Yesu Kristo ndikukanisa mpamvu ndi maulamuliro yawo ipayo satengekao kwa maini Yehova tengani kao paiwo zomwezi ndikupempera ndikupembezera muzina la Yesu Kristo promosi wa moyo tapempera. Amen. Hallelujah. Yeah.
manja, taombere manja, taombere manja, taombere manja. Ambuya tawandike, ambuya lantire ulemu. Tikuyamika ambuye chifukwa cha kuimba kwa bwino kumene anyamata ndasungwa na amene ayimba malo ano. Ambuye alemekezedwe. Hallelujah. Hallelujah. The Lord is good all the time. Tisanambe china chilichonse malo ano. Ndimafuna ndipemphe mtumiki wa Mulungu Pastor Chirwa kuchokera ku dziko la Zambia kuti angotsekula ndi pemphero malo ano. Ndi nthawi yanu munthu wa Mulungu. Atate inu amene munali muli kudzanso mukwezedwe komanso mulemekezedwe mbuyanga chitsulo chino mu dzina la Yesu Khristu amene anafa tsiku loyamba lachiwiri ukalalika m'manda lachitatu kuuka kwa kufa ndi fungulo za imfa ndi moyo. Yesu Khristu wa ku Nazareti tikuyitana pa dzina lanu m'madzulo ano. Mukwezedwe mutamandike mbuyanga. Bwanji kutilankhuza, bwanji kutichenjeza, bwanji kutidziwitsa, bwanji Yehova kutilumikisa. Popeza ndinu wabwino mmene mdayamba nafe sanali panopa mmaliza nafe. Ndinu Alfa ndi Omega, wayamba ndi omaliza mu dzina la Yesu Khristu. Timkwezani komanso timulemekezani. Tisiya ma programs onse m'manja mwanu. Pitirizani kuchita nafe mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Okondedwa tili pano cholinga chake ndi kulalikira Yesu. Timafuna ndikupempheni amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kupatula chilichonse chimene mukuchiona. Koma pali chinthu chimodzi chimene chatsala, ndiwo uthenga wabwino otipatsa ife chiyembekezo. Uthenga wabwino otimasula kusinga. Uthenga wabwino umene ukhoza kupanga tsogolo lanu ndi kukhalanso labwino. Nthawi inoyo timafuna tiyitane, tikuyitana mtumiki wa Mulungu amene akhala ali kutumikira madzulo anu ndipo akubwera kusambira ndi m'manja, ndipo chisankho ndi chanu. Timafuna ndikupempheni mutsekule mtima wanu chifukwa Mulungu alankhula ndi moyo wanu madzulo ano mu dzina la Yesu Khristu. And Bishop Mainisa ndi amene akutumikira kuchokeranso ku dziko la Zambia. Ambuye akudaliseni munthu wa Mulungu. Hallelujah. Tikupasani moni nonse mzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Amen. Ndiyamika Mbuye pokhana mpata ngati umenewo. Tikulupira kuti ndilankhula nanu pa nthawi yochepa. Pa nthawi yochepa imene ndifuna ndilankhule ndinu amene mulipo pano, ndipo ndiziwa ichi kuti ena inu muli pa ulendo, malo ano si malo okhala, komanso ndikulankhula ndi anthu ena amene muli nyumba za malonda, muli pa stand yanu yapo, ndipo ndifuna ndilankhule nanu mnthawi yochepa. Chimene ndifuna ndilankhule masana ano pano pa msika, pa msewu, ndifuna ndilankhule nanu chiyambi cha vuto. Chiyambi cha vuto. Tikhulupirira kuti munthu wina aliyense pano pa dziko lapansi amakumana ndi vuto lina lake. Likozokhala vuto la zachuma, likozokhala vuto la umoyo mthupi mwathumu, likozokhala vuto la banja, likozokhala vuto la umphawi, likozokhala vuto lina lililonse. Koma ndifuna ndikuwuzeni kuti pali chiyambi chake cha vuto imeneli. Ndiye ndikupempheni kuti mungokhala bata pa nthawi yochepa kuti werenge mawu. Ndipo tizapeza mawu ochokera m'buku la Genesis chapter 3. Werenga mawu opezeka m'buku la Genesis chapter 3. Ndipo ndisayamba kuwerenga pa verse ya number 4. Njokayo ndipo inati kwa mkaziyu, kufa simusafa iyi, chifukwa adziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya umenewu lisatsekuka maso anu, ndipo musafanana ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Ndipo pamene anaona mkaziyo kuti mtengo unali wabwino kudya ndi kuti unali wokoma maso, mtengo wolakalakika wakupasa nzeru, anatenga zipaso zace
Nadia naopa sanso mwamuna wake ndipo anasekuka maso awo onse awiri nasiwakuta nali amaliseche ndipo adasoka masamba amkuyu nasipangira matewera ndipo anamva mawu a Yehova Mulungu ali kuyenda munda nthawi ya madzulo ndipo anabisala Adamu ndi mkazi wace pamaso pa Yehova Mulungu pakati pa mitengo ya munda. Ndipo Yehova Mulungu anaitana mwamunayo nati kwa iye, uli kuti? Ndipo anati, ndinamva mawu anu mundamu ndipo ndinaopa chifukwa ndinali wamaliseche ine ndipo ndinabisala. Ambuye alemekezeke kwambiri. Tiye tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Kristu tifuna ndikuyamikeni chifukwa cha amayi, tifuna ndikuthokozeni chifukwa cha bambo, mnyamata ndi mtsikana. Pa nthawi yotsepayi tikupemphera kuti Ambuye mulakule ndi moyo wina uliwonse ulipo mpano. Mu dzina la Yesu Kristu tapemphera. Ameni. Tifuna ndilankhule ichi okondedwa za chiyambi cha vuto kuno ku dziko lapansi. Alipo ena inu mwatopa nawo chitakwa, mwatopa nako kuba, mwatopa nawo uchimo ndali wonse mene mungathe kuchula mene mungakai nawo, ndipo mukuganisa kuti nichoka bwanji msimenezi. Kanti kusena Mulungu anaika yankho yochokeramo ngati ngathe kuvomereza ndi kuitana pa dzina la Yesu. Yesu akunena kuti ngati wina aliyense amene Atate asamubweresa kwa ine sindizamutaya kunja. Yesu anadasa kuti akhale ndiwapase moyo wochuluka. Haleluya. Poka mutasankha Yesu kuti akhale mbuye ndi mpumuso moyo wanu. Ngati tingamvomerese Yesu kuti akhale mbuye ndi mpumuso moyo wathu, masolo ano muyedzera naye Mulungu ndipo akuthandizani. Sikozotheka ena inu makala mukusakasaka, makala mukufunafuna, Ambuye ndithandizeni, koma sikupezeka konse chifukwa palibe ubale ndi Mulungu. Koma ngati pakala ubale ndi Mulungu, Mulungu akonza china chilichonse chimene inuyo mungampemphe iyeyo chifukwa musachedwa ngati mwana wake. Haleluya. Mayi wina aliyense kulira kwa mwana wake amakumva. Amasiwa ngakalani patali ndasi zake, amasiwa mwana kulira uyu ndi wanga. Ngakale baba amasiwanso ni mwana kulira uyu ndi wanga. Haleluya. Samina ngamulandire Yesu kukala mbuye ndi mpumuso moyo wawo, akala wana Mulungu. Anapasa mpamvu yokhala mwana wa Mulungu ndipo mukaitana pa dzina lake asakumverani. Ngati mulipo ena inu mufuna kuti abusa ndivomerese Yesu kuti amene akhale mbuye ndi mpumuso moyo wanga ineyo, natopa naso zimene akhalamo isisi, ndifuna mbuye ndithandize. Fodya ndinauyamba mwadala, mowa ndinauyamba mwadala, chiwenewene chiyamba mwadala, koma panopa natopa naso. Ndifuna mbuye mundithandize. China chilichonse chimene chakumangirirani chakuyikani pa mavuto, Ambuye Yesu alipana kuita nani kuti bwera kuno. Uli kuti upisa milanji, utawilanji, uchitanji manyasi, okondedwa mukhalilenji manyasi nthawi yaitali. Yesu akuita nani kuti bwera ni kwa ine. Lapani uchimo wanu tembenukani mtima. Musiweni Yesu, mulandireni Yesu akhale mbuye ndi mpumuso moyo wanu. Pena paliponse pamene mulili pamenepo. Ngati mukufuna mwapanga chiganizo ndamva mawu abusa, ndipo mulandire Yesu akhale mbuye ndi mpumuso moyo wanu. Tango kweseni dzanja lanu pamene mulili pamenepo, musavutike musadandaule. Sindikuyitanani ndi mbwere kuno konse ayi. Angakhale inu amene muli kumfa malo malonda anu menemo, ndipo mwamva mawu menemo, ndipo mukuti ndifuna ndivomerese Yesu akhale mbuye ndi mpumuso moyo wanu. Tango kweseni dzanja lanu pamene mulili pamenepo. Osita manyasi konse ayi. Baibulo ikundiuza kuti ondisita manyasine na ineso zakuchita manyasi pa mpando wa Atate wanga kumwamba. Haleluya. Lankhula ndi mtima wanu pamene ineyo ndikulankhula motulisa inuyo musibwezapo. Atate Mulungu wanga, ndasa pamaso pano, zikoma Ambuye chifukwa cha mawu anu. Ambuye Yesu, ndine munthu wochimwa, ndikupemphani kuti mundikhululukire ndipo mundisambise ndi mwazi wanu. Ndilandireni Yesu ngati mwana wanu. Lembani dzina langa mu buku la moyo, fafanisani dzina langa mu buku la imfa. Mu dzina la Yesu Kristu lowani mu mtima mwanga
kuchokera lero lamulirani moyo wanga mukale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Musina la Yesu tapemphera. Tifuna ndipemphere nanu kuikiseni manja mwa Ambuye. Atate wolemekezeka, mfumu ya mafumu, Mulungu wa chilengedwe chonse, tifuna tikuthokozeni chifukwa cha amayi amene amva mawu anu abambo, mnyamata ndi msikana, ndipo apanga chiganizo chakuvomereza inu Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo. Ndiye ndikuwayikisa manja mwanu Ambuye. Ndikupemphera kuti mphamvu iliyonse ya uchimo imene yakhala ikulamulira moyo wawo, Ambuye ndikuyiwononga ndi mphamvu ya mwazi wanu Yesu Khristu. Ambuye Yesu alandireni ngati ana anu, asambitseni ndi mwazi wanu Ambuye, mu dzina la Yesu Khristu, ndipo mukasindikize moyo wawo ndi mzimu wanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye wathu ndapemphera komanso takuyamikani. Ameni.